اسماء مرحبا سي سون عزازنا اوراس تي في مكتوالا مساء دي الحين الجزائريين دي فرنسا قول العاصمه باريس دي فرنسا مي طولت نسقي توغالين الحراك القوى الالوف يلجن دي فون لوكازيون اجين يوم تلي اسنت لينا يوم الاستقلال تمرتنا يبا يوغال الحراك خطر ولن وكذاكي كما كما زال هذا ويخدم هذا وقديم ديوغال انا كاك يحكمنا كذا مرتنا لون طلبنا ليبري تمرتنا ممكن سلا ماشي غادي باريس ماشي غادي بارين ولا دي بروكسل ولا دي مونريال دي كندا وطاست منظمه دا اسا وغالند سل قوا الجزائريين تاعشين دي فالات مرت دونك هذا الوارث مسيرته كي ظهر القانون تسو اول ما استبوني اللي يهضر دي على تزرات الفرنس 24 يهضر داك في طاست مسالين وكذا كيك بون الحفاس يهضر داك في بوت في اللقاء يهضر داك في حالات سياسية مرتنا يهضر في حالات ثلاثة مسات مرتنا يهضر داك في كورونا المهم يهضر داك سكوطاس سكوطاس تلقو حريشن كلاس من مسالين ناد نوال نكرا ديك ست السجل وكذكرا ينفقاونا بصح قبل ما نبداو في تمثال تاكين نتبونا نوال تمسات اللي حركة ديوانا ساكي سل قوة كوطاس مناضين ولادي تي هذه باري وقناة سي باري اون ديريكت سي تمرطني ما شعبان قاسو كنا شي شعبان هاد سلا هاد سلا غا سالي ازوف لك كما ازول ازول كون مدينة ازول ايكوي كابير عشان ما كاش شعبنا ضحا كان اركان الضمي لا يسلان هاد مس حسن موسي هاد صدى حسن حسن موسي حسن موسي هاد سلا معليش واقي القسم ان تمرتنا هذه تمرتنا هذه كندا دوغال عاد نوالو بعد كما نحسن موسي شعبان ساكي نوالا سي دي ميلي دي فانسا خمني مارش ذات سي لا ريبوبليك حكينا عاد كنا شو قدرنا ساكي اكزاكتومون شعبان وي اسمع وي اتسلا حكينا عاد كنا مكذام كذا ساكي تم سكات نهار مار في ستاسيون ساكي شو un pays démocratique et non civil, changement radical du système, à ta salle, à Glenn Mitten, bien sûr, t'as mis le week-end de Glenn Mitten, bref, ça passe à Glenn Mitten, des Italiens, des Nord-Nord, près de 75 détenus aujourd'hui. Voilà, j'ai fait de chab, le peuple est sorti, c'est maladie, il y a un rassagui, c'est vraiment confirmé. أزوف لك أجمع كمال أستاذي أنديريك ذا سيكس مجموزرو إستوريك لسي لروتو الحركة في السل دي باري نعمل
اكنه ان شاء الله جيسبر كو سو سوا لو تور الحراك ماشي كان كباري مي بارتو داك بارتو عندي لاني دايريه كو سو سوا الخارج من الجزائر دونك نكوني اقلق بوحده ساكن حد وحده تكون تقريبا 400 كيلومتر باش كنا اسنيني بلي الحراك مازال يعدى الكورونا ثلاث نوغان وسنيني تمر مازال الحراك مازال في ضرر وين نبغى اقلق لو غالت ولا تكون ويا ونتفك الكره شكنا توغال مديره فوالا نبويدي نبويدي البوكارت داكي افيك كالكو ميساج هنا ياسم بلي غنكوني ان ايطا سيفيل اي نون ميليتير ديال نتبوناكي زورت تي تسع دات الى قاتلني كسماكني تسع دات و سنسعى دي ان ميساج ارباع الحراك اسديني الى قامت حدا كون لي ديولوكوس لي فوبا ديالي لي كومبا ايديولوجيك نغل نغاي النظام انه تاكسيولوكوس باش كنا نفس ارباعكي النظام هاكي كورومبي تنميه ديك كامل يعطيك الصحه كما كان تنميه تمقرات ايمي ترى سكودي شافان تنميه تكمل شافان ديك كامل تك هي سليم هيت ولا دقيقه سي ناسي سي دون لا تصل بدون كلام دقيقه دي شافان قيمه كودي تو دو غلا غدا عندك كندا ولا غا هذا ولاد تو راه كندا عاد تسقسي غا تمثنا دينا دو غلا غا شافان اوكي ارجو يا قند حسن موسي سي كندا سليم حسن موسي الو حسن موسي تسلط سليم وي اكسل هكما وي جيكوت ربي حكينا كان جانا انا اش نقدر نسكي دي موريال اقلا كيدي يا سليم اقلا كيدي اخنا انا او كيدي كاكما اوكي الله يبارك دوك اقلا نوش هذا الساقول هذا نكني اما كان خمروات مثلا هذه في فرنسا قال لا ريبوبليك كاتيوم صحه اون لي سالو توس اقلاغ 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 لوكري داكي دارنينغ نوساد باش نفكر لانديبوندونس انت مول جنا و باش نينين باش نيني ايكوتي Salim, je vais vous faire écouter. Salim, je vais vous faire écouter deux interventions au hasard. Mademoiselle ou madame, pourquoi on est là aujourd'hui? Je pense que dans. Pliez un petit peu. Je pense que comme dans plusieurs capitales, on est là doublement. Un. Pour célébrer la fête de l'indépendance l'indépendance du 5 juillet et deux pour dire que on veut compléter cette indépendance. Pour là, 58 ans c'est suffisant. Il faut qu'on libère Kima, on a libéré la terre, il faut maintenant qu'on libère tout mais le si, reste. Mais si je reviens Azdine, tiens Azdine, je le connais Azdine. Dis-nous quelque chose, pourquoi on est là aujourd'hui? Pourquoi on est là parce que Azdine l'a gardé ce qu'il est. الى خاطر يقولوا في الجزائر يبغى ادير امزروي نينس التاريخ تاعو يعاودوا يردوا سي سان ميموار لوي سي با لا باناج دان بوفوار كي سي ريكوني با دون لو بوبل دونك ا بارتير دو لا سي اون كوميموراسيون سي ني با اون فيت سي اون كوميموراسيون بارسك اوجوردي لا سيتويانتي الجيريان veut s'imposer. Elle occupe l'espace et elle prendra les institutions. Merci Azdine, merci Azdine. Allô Salim. Anna, mais. Tu m'entends? Je suis dans ce lieu. Ah, c'est là, bien sûr. Nous avons avec nous notre ami Sofiane Schwitter, donc l'habitué Nord à Tevegui. C'est ça, Sofiane? Je t'ai pas reconnu avec ton truc là. Alors, Sofiane, dis-nous deux mots. Pourquoi on est là aujourd'hui, Sofiane? Alors. Mais entre l'arabe ou l'Qbaylia ou en même temps c'est j'ai découvert Sofiane par hasard hein. Allez-y. Alors c'est célébré en même temps la célébration de 5 juillet donc de l'indépendance de l'Algérie mais en même temps c'est une manifestation pour dénoncer la répression qui dure actuellement en Algérie. Voilà donc vous avez écouté Salim, je vais demander à quelqu'un. Ah mais je nomme Hachimine Lavagi, hadri tqbaylit. Chimine Lavegui, nous sommes de l'indépendance. Nous sommes parce que les problèmes politiques sont morts. Alors, Lavegui de Montréal. Vous regardez ce que vous dites?
يعطيهم بغات تبدل بغات تكمل راك كيا الماء د البوال ما تبدل ان شاء الله. اه الى قلبت الماء ما تبدل تري بيان. مدام دي نو كيك شوز سيل فو بلي. Pourquoi on est là aujourd'hui? Montrez-moi ça. Alors, Zahnem, voilà, c'est Mina de l'Arbé. Tahia al-Jazayer, Abat Bon. Behdiltna, behdiltna bna. Pourquoi on est là, madame? Pourquoi on est là? Comment? Pourquoi on est là? Pour ça? Pour ça. On est là pour ça. Un état civil, non militaire. Oui, Salim. Anna, Hachel Moshe. La vraie indépendance, Abat Bon. Merci, merci. Oui, Salim, je suis là. Monsieur Chimine Ladagi, Sagi. علاش انا هنا اليوم؟ 5 جويه. اسكي شويه اخويا الله ينورك. 5 جويه في الانديبوندونس. استو جوست بور سا بور رابي الانديبوندونس؟ نوفا وبلي الشهداء ثاني ونو مارتي. حنا مالفين نخرجوا في الجزائر رانا هنا في الجزائر. راكم معايا كنتوا في الجزائر. حنا من الجزائر مالفين نخرجوا في الجزائر. نعم. لا كونت بوست ديروا لا مارش. وان شاء الله نلحقوا الواجب تاعنا نلحقوا البرغوف تاعنا. الشعب هذا كاع. امين وربي يصلح الدنيا ان شاء الله. ميرسي. Reste avec moi, Salim, et je ne te rends pas la parole. Hachan Moshe. Oui, oui, oui. Est-ce qu'un Zmad, c'est le retour de l'Hirak de Montréal à Saginam? Je vais demander. Nous, Lilik, Aymed. Aymed, vous le connaissez aussi, c'est un habitué de il est là. Aoulik, Aya. Salim. Aymed, où est-ce qu'on est là, Khouya? رانا اليوم المره الثانيه نحسوا بنفوسنا مستقلين في مونريال. الجزائريين يحاولوا يفكوا الحصار على خاوتنا اللي ما قدروش يخرجوا. مبروك الجزائريين عيد الاستقلال الثاني تاعهم بعد الثوره. بعد الثوره ان شاء الله وان شاء الله نكملوا حتى يتحرر الجزائر. فوالا خاوتنا اللي في الخارج، حنا اللي في الخارج هنايا رايحين نفكوا الحصار، ماهيش رايحين نحبسوا حتى تفك الحصار على الجزائر. عايمن حب ولدك والمسيره تاعنا تبدا دون 5 10 مينوت. سليم اوكي ادو امو امو شادو غالا اوكي ان شاء الله. ها قيمو كودي فا دو غالا غو تبدا سليم باش اكينير تي مونطو سليم ادو غالا اوكي موسي اوكي قبل تفيدو لا مارش. ها نعم ادو غالا دون 10 مينوت ان شاء الله. اوكي ما موسي ما شعبان ساد بقى ساد وقال لي نبقى نوكيدي ايستان جون دقي اسمي سامي الارجيني يا ولا سامي يا سكيد الحد باري اين كنت استاذ ساكي تو سامبلومون؟ الوغ الزلف اللاون السلام عليكم. اخيرا غادي ندير لا بلاص دو لا باسي سيليبري توس انصومبل لا فيت دانديبوندونس دالجيري. مي بور اوسي بور مونتري نوتر اونيون اي مونتري كو نو لي كابي لي زارب اون اي توس اوني كونتر لو بوفوار كونتر سانت انجوستيس. اون اي لا بور لا ليبرتي ديكسبريسيون بور ليبيري لي ديتنو اي شوف دينير تحيه الجزائر. اشو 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 السلام هذا اشو السلام هذا الجزائر اشكي اشو ولا الجزائر يمشي اتاري يمشي ما جبونس كو ثورا ما جبونس كو سي تري كومبليكي مي اون فا كونتينيو ا مانيفيستي اون فا كونتينيو ا مونتري نوتر سوتيان بور تو تو لي ديتنو اي ان شاء الله اون فا فوار نوتر فري انديبوندونس باهيتو سليمة سلاضة اكسل عشاف انا والله هي كان اقرا غطاس المدن انجلاند كي مازال يتم معنا راني غاون لا مارشي داكي تبدا في زوج زوج ونص ساكي بون اخر قريب ستة دي فرنسا لا بوليس مشيت قار ديسبيرسيون يفو س يفو ديسبيرسي جون ولي اسمح لي كان كما ما تمر راضي نضا فوالا في لا مارشي كي اون ديريكت على تيلي اوراس صحيت ثاني اسمك نادر اسالي ما تسلوضا هاك تسلا غير اي هي سنادير نادير غنا نادير ولا شغل اشمو لو درابو لو ماسك نادير سمحي كاني هي والي السقيد الحد قيت اللي يضي باري اين كي تفضى السقي عاد تجمد 5 جبياكي باش تخسي النظام مشيت والاد اسكا انا السقي السيد زيارة قلنا اذا راك ما سوي لي سوي لي كورونا كورونا ليكزي ترى السقي نفاد قبالي سوش هذاك قبالي قبالي هسه قلنا نفاد نسيليبري 5 جويي اون ميم طون عندنا رابلي بلي لانديبوندونس اون لا يو سو لو بلون تيريتوار مي اون با يو دانديبوندونس البوبل دي لي انستيتيسيون نا دونك شعب يفاد صافي بلو دان اون ادمي هسه قلنا رابلي دعنا كلمه لا ذاك دي لا بلاس لا ريبوبليك اين كوكا ديني تبوني ضليا يوكا دي ستارح ما فشو هذا نستارح متفلس نكون يا ساكيا اسمي ضليا خمس ندان ديسكوري تشكار بماكرون فرنسا
نكون نحدد نسمكتي لا لوت البوبل كاع الفيريان في لا ديموكراسي في ليغاليتي غير وراو تمورتنا اكن فغونو ساند تمورتنا توسع سا لي سا اكو راويس دونك نكمل لا لوت لو كومبا كونتينيو jusqu'à la vraie indépendance et le peuple algérien est uni à jamais. Voilà, c'est le seul message Ismaïla Dénia. Nkemlou fi lwahda ta'na w tahiya ljazair. Sahit akhou. Tahiya ljazair. Sahit akma azizna. Tanmir fik. Sahiya ya vigilance. Sad lhaq. Très bien. Sahit akma. Ashafan. Shabab ou ya Salim. Atqamlou kouni ta dougal aouk li nanaï. Ani gakana sura dispersion sa ou sa tiyala la ma'na. Ou ya shadr rouh lmeddan. Tkouni en direct sa ki sipari me ta di lwaqt. Fahmak, fahmak. Sahit ashafan. Qim kana kouni. Hsen Moussia dougal aouk tibda la marsna mazal. انا في جو دون 3 مينوت اون فاديماري اون اخي دي 40 دي نخدم لي كارين 50 العباد ثورا انقلع دونك ا بوبري 5 6 كيلومتر باش نلحق على الكونسولا مي اما كتعقد ثورا مي تجيب قرن اون فو بلو ديتا ميليتير اي دو ذاك كي قرن اون فو بلو ديتا ميليتير اون فو ان ايتا سيفيل اون اون امار سي فري كسي سي لانيفيرسير دو لانديبوندونس نتمور زندا سي فري كاتني رحم ربي شهداء وي اون راباتري ليكران بلا المزيان طبون كي قرن مي كي قرن اون ا بيزوان اون ا بيزوان دافونسي اون ا بيزوان دان شانجمون اون اون ا بلو بيزوان دو مونسونج فوالا مدام وي بونجور Oui, allez-y, parlez. Je souhaite à tout le peuple algérien dans le pays ou que ce soit à l'étranger, bonne fête de l'indépendance de l'Algérie. Et dites-moi, vous êtes là pourquoi ? Pour la liberté, pour la libération. Madame, pourquoi vous êtes là, madame ? On est là pour libérer les détenus. On est là pour aussi... D'ailleurs, je vois les détenus. Montrez-moi les détenus, ouais. Madame. Ok. Pour la liberté de l'Algérie. Non, madame. On est là pour la liberté de l'Algérie. Elle n'est pas libre, l'Algérie, madame. Elle a été confisquée. Notre indépendance, elle a été confisquée. On doit la rendre. Oui. D'abord, j'aimerais savoir ton point de vue, Khouya. يا خويا اليوم جينا باش سكسويه ما كنتش معاك تحيه الجزائر الله يرحم الشهداء جينا لهنا فور الجيري توجوري توجور فور الجيري ونكملوا يعني انا با بير لا نو جامي ان شاء الله تليبر الجزائر فور دو فري ان شاء الله كل مومون نطلبوا ان شاء الله يسرحوا اللي راهم مسجونين صحيح لوروبينيون ونقولوا تحيه الجزائر رايان رايان دور منا رايان السلام عليكم زول في اللون دونك اوني لا لو 5 جويي سا ريبريزونت لانديبوندونس دو لالجيري مي لالجيري دوجوردي اون فوا الي انديبوندونت لا تير الي انديبوندونت مي لو بيبل اي با انديبوندون دو مومون Du moment qu'il y a encore des gens dans les prisons algériennes, dans le pouvoir algérien, les gens en prison, donc on sort, on n'a pas peur ni du corona, ni de rien du tout. Ça ne veut pas dire qu'on ne fait pas attention. On se protège. On se protège, mais on va libérer l'Algérie. Très bien. Moussi, il y a deux ans, mais il y a deux ans, il y a deux ans, il y a deux ans, il y a deux ans. Si Dzaire, je suis venu à Mourad Biatour, de Banouka, Vanier, Sidi, اجما مراد مرحبا باش نسكازو فلاك لا كاسيون سي قبيلي تاستا ماس مراد بياتور سي ناستا راه سي سي بوكا تو لا سي مراد ها ودي سلالك مس بياتور بالك الى في الاستاذ ولا هذا دار فرنسا بالك يدي سي مس شعبان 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 يتسلى شعبان وي وي يا سليم يتسلى عقلك كوكيدنا روح كمل اولي صحيح هي تنقل هذاكي هي سيتي ميدسا هذاكي ديبي ماتنو طاسي هي كيتات الحال هذاكي يا سي الحال ديبي لو 15 فبري اثاني هي تنغوروني هي الزفلة ما مسا الزفلة ما ضم الخير عسلامة نوان عسلامة يوكيدي كني دي تبعان بونجور اوز الجيريان دو موند انتيي أحكي لنا كأنا شو قدرنا سجيم كثرام كتاش ذا سبوسا؟ إبا سجي سي ان بو لا ريبريز à la fois le 5 en fait quand même c'est la fête de l'indépendance 5 juillet 1962 2020 c'est l'indépendance de l'Algérie c'est un moment fort et en même temps ça a été l'occasion pour nous les leaders coulidarantekit de nous rendre la révolution à ce qui nous réunit tous les Algériens à savoir
la lutte pour un État démocratique, un État social, un État où il y aurait la liberté de la justice, la liberté de la presse, l'égalité des femmes et des hommes, où il y aurait la liberté de culte, la liberté de conscience, et où on va encore aussi se battre pour la libération des détenus qui restent donc dans, entre les geôles du pouvoir, les détenus que je rappelle emprisonnés de manière abusive. Mais nous ferons aussi, on tenait quand même à travers cette journée, montrer tout notre soulagement pour les gens qui sont sortis de prison, tout en revendiquant le fait qu'il doit y avoir une réparation de préjudice moral, mais aussi financier pour ceux qui ont été emprisonnés de manière abusive. Voilà. Madame Achad Dinar, dit M. Tagui, Thourali Nagil, يخسر مزمدنا اللي كران كران شو هذا الناسك توردكم كل حاجة اللي هندي الوقت تجين أي مانيبيلاسيون ديريا لا فيرجين أم توردك مين؟ Écoutez, Cheikh Diner, de toute façon, évidemment, un pouvoir illégitime, il va faire toujours en sorte de trouver des moyens de se redorer le blason, d'essayer de plaire à une partie de la population. Nos martyrs, dans tous les cas, que ça soit ou que ça ne soit pas le moment à Dichmen, il fallait qu'ils rentrent, il fallait les honorer. Certes, on aurait aimé qu'on les honore dans un État qui ressemblerait à l'État pour lequel ils se sont battus. Je vous ramène et je vous rappelle la Soumam ainsi qu'à Banamban, c'est vers ça que ces gens-là ne se sont pas battus pour les enfants algériens se trouvent dans les prisons ou bien qu'ils prennent des barques les mers dans des pays étrangers. Je ne pense pas que nos martyrs nous ne fassent chier. À mon avis, nous ne faisons tenir d'où l'un le hack, d'où la win enda, c'est tirer la démocratie, enda cela la justice. Mais évidemment, que ce soit le moment ou pas le moment, il fallait qu'ils rentrent. Ils sont toujours mieux dans leur terre plutôt qu'ailleurs. Inch'Allah, arrivera le jour, on va les fêter et les honorer convenablement et avec dignité. ربي يا مساء شاف انا اعطيك الصحه اعطيكم الصحه مساء تنميت كم تنفرت ولا شور ليف اي جو سويت اون بون فيت دو لانديبوندونس ا تو لي الجيريان ا ترافير لو موند ربي صحيت سليمه تسلل اكس لا شاف انا صحيت ام نوريت كمل اسكي يا سكان انا كوزنا غالي سي ان جون دار انا شحال اذا من كالي 29 مازال ولي صدر 30 اني دقي قلنا كوزنا غاس الحني قاعدان ميلاني دانيير دار انا سكي كسل حق شنين الشركه مي ابيتوالمون يتسفيري في لا سيركولاسيون يطومو دي لقاه تنغوركي هي صحي تالي الو السلام نون السلام عليك علي الزول في الاول حكينا عندك انا شو دار نسقي غورك دينا الجانون السقي ديال باري نخدم تيكلي اكي مثوالا تيكلي تمقرات تيكلي اكي وكنا نسبقن وكذا الجزائري باللي الجزائريين قلنا مبرات مورث وتسمي حنا راه ديك الجزائريين قلنا داخل باللي تقرا ولا ياكي كيفاش نسكنوا دي 22 دي فرار زوج 2019 باللي اتن ادوغال ثوغالد وترنا دوغال داغن افيك اونكور بلوس دو فورس تورا ساكي نفغانش كاع ان ميساج اي تماثل هنا قلنا دي تمورت اسنيني باللي ماشي واحد وني تلام باللي تسعام اثماثن تسعام فوس دي تمورا من برا تسعام اثماثن تيس تماثن اي تحارفن في اللاون اي تحارفن في زرفان بومدان اي تحارفن في تكدودا اي تحارفن في تمورت تللي تمورت الساقي الساقي نملال ذاقي سوغ نو بوان كومان كي نو غاسومبل لي بوان كومان كي نو غاسومبل سي سي الديمقراطيه الجمهوريه الحريه اتسيتيرا Et donc, c'est aussi la marche qui elle est très importante à Khatar, à dire le Hirak, à l'équilibre, à Khatar le Hirak, qui est comme une bicyclette, il a dit le Hou, il a dit l'équilibre, donc le Hirak est un Hou, on attend dans cette mort, avec full confinement, il y a une semaine, deux semaines, un mois, معليش, un arjo, à dire le mort, ود نغال أميون أميون بومدان ديال الجزائر وذي فارا أنا الحوا في زرفان طيب بيان تنمير ديك اجمع اللي يعطيك الصحة تنمير فقرة اجمع حضر ثمانون شافان سليم انا ما شافان زعم سمحي كان ما نصحى كان دقيقة هذا سيس كار كان والي سي سان حاجة سان حاجة هذا كي ذاك فولا سليم هذا يكمصا كفور ذاك استقبالي ناس تعرف ناس ترومي
même en anglais. Ah oui, non. On est là le 5 juillet pour fêter l'indépendance parce que c'est important. Parce que avant le 5 juillet 62, on était des indigènes. On n'était pas des citoyens à part entière. Ça, il faut le rappeler. Et quand bien même cette dictature, elle veut nous opprimer, ça n'a pas d'égal avec le colonialisme. Je pense qu'il faut, c'est important de le rappeler. Par ailleurs, ce n'est pas suffisant. Le jour où les gens sont sortis, on s'attendait à une Algérie où l'égalité règne, où les richesses sont partagées, parce que l'Algérie, c'est un pays démocratique. Malheureusement, cette richesse, cette égalité, elle a été confisquée. Le fleuve a été détourné. Eh bien, il a été détourné quelques années. Ils ont tenu quelques années parce que la manne pétrolière, mais ça ne suffit pas. Ça ne suffit pas parce que le peuple algérien, il est fondamentalement pour l'égalité, la justice, il est assoiffé de démocratie. Et donc, ils peuvent encore bâillonner les uns et les autres. Ils peuvent emprisonner. Mais il y aura toujours des Algériens qui vont dire non et ça suffit. Comme on a chassé l'un des plus grands colons que l'humanité a connu, on chassera l'une des plus grandes dictatures aujourd'hui. Très bien. Merci, madame. Atikm Sahat, Almiyat, M'tan, Karatik, Aoutina. Merci, صحيت حسن حاجه صح. باش عفوا سلمي هياك. يعطيك الصحه ما شاء الله تنمير تم قرات في كاتيال السمانه ديال ان شاء الله. ما لا لا فوندك الجزائريين ديناتي دوك ان شاء الله شاف. تنمير تك معزيز. صحيت تنمير. ثاني كنا راه ممكن ديال سي الجزائر. ما سي مراد بيتور دم دبانوكا فانير سي دي سي مراد مرحبا سي كازوف لك كما. كازوف المراتب. أسي مراد أفو ما تبدو تمسلت يعني أنا رسلتي تموتنا تركا ثورا لي مارش دي فرنسا دي باري دي بارين ولا شتون تري غروند مارش سيكي ستان غرون روتور نولا دي كندا أشو برومي كومونتارينك يعني مش كاتسوا دي مدان نشتغو كل دي فان دي باري وكذا دي موريا أجيلي مسيا بيتون يعني قمة كذي أتقن في دار المارشني دي كندا فدنا الحوني الزينين دي نحسن موسى يتسلط حسن موسى وي سليم جيكوت وي أبار ما تقوله في دار المارش دينا وي سليم خويا دونك أي السمحة أكن قارن تصور إكس وان إقل بالهدرة دونك غير ديني كان أش قارن أجدو ذاكير كلي نفرح مليح السفران نكريم تابو نسامير بالعربي أمير أبو راوي أو كدو قالي دي فنير كلي ولكن أشقارن مازال نحواج شفغة بوياف أشقارن ورساعد داش وخدمان إلا قاعد فغن دير قازني حب انت مرتمسن وكن نتجاغ سيكليا قريت الدون أو نتساعد دير إكوتي بيان هيب الأجيري هيب الجزائر Liberté! Liberté!
respect خو respect. Liberté, liberté, démocratie, mort à la junte militaire, liberté, démocratie, mort à la junte militaire. دونك سليم كتوالاد المسيره تاع القران مليح مليح، اما كتوالاد سي دي كاري من 50 من العيبه اللي نخدم للبولفار ديال البولفار روني ليفاك، اقرا غنتسدو للكونسولا دالجيري دي مونريال، انا نقيم دينا الساعه غنخدم دي طابلو روند ونهضر في تمورتنا في لافونير تمورث. الشعب يريد الاستقلال، الشعب يريد الاستقلال، الشعب يريد الاستقلال، الشعب يريد الاستقلال. سليم الشعب يريد الاستقلال، الشعب يريد الاستقلال. سليم داكور جو في باسي انكور لو دقيقه ديال عنايات خاطش لا ماتش مازال غزيفي طار الشير خويا وي دومو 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 اوني في لاجيري فيف لاجيري صحيت مدام دومو كلمتين كلمتين مدام كلمتين فيف لاجيري مدام الجزائر حره ديمقراطيه فوالا راك تشوف سليم راكم تشوفوا على جال الجزائر على جال الجزائر والجزائر فقط راكم تشاهدوا الجاليه الجزائريه هنا في مونريال تحيا الاحرار تحيا الاحرار راكم تشاهدوا الجاليه الجزائريه هنا في كندا ما خالفتش الجزائريين وما خالفتش الجزائريين في فرنسا في الجزائر في انجلترا في كل مكان في كل بلاد العالم رانا هنا باش نقولوا لازم للتغيير لازم دولة مدنية ماشي عسكرية ماشي عسكرية دولة مدنية ماشي عسكر راهم يقولوا الجيري ليبر ديموكراتيك بوفوار اساسان بوفوار اساسان بوفوار اساسان بوفوار اساسان بوفوار كلمة كلمة الله ينورك دومو بوفوار C'est, on va essayer de reprendre l'indépendance confisquée en, le 5 juillet 62. Ok. On va essayer de la reprendre. Vous êtes avec quel Maharibia, madame? Il a une vraie démocratie, puis respecte toutes les libertés. Très bien, oui, monsieur. Pour une Algérie démocratique et non théocratique. Ok, Sahid. Voilà. Ah, tu m'entends, Salim? Voilà, donc, à Thantouelam, نخدم 50 50 اون افونس البولفار روني ليفاك نتدوه الكونسولا صحيت وي ان تي مو الله ينورك ان تي مو كوم توجور اوني موبيليزي اليزي اليزي باري فوزي تاع المغربيه اوني موبيليزي بوركوا فوزي تاع موبيليزي باسكو لو كومبا كونتينيو اون دوا كونتينيو لو كومبا دونك لو كومبا كونتينيو لو كومبا كونتينيو جوسكا لا فيكتوار اوكي تري بيان جوسكا لا فيكتوار صحيت صحيت فوالا سليم دونك فوالا كيما عطات توالام سي مانيفيك سي مانيفيك موسي يعني كيما ضبط تقنوا كدنا ادو غلا اخلي الكوراج بعد شويه سي لا مارش باش نسلا ما الا كانوا الشخصيه هم تدفك ان شاء الله اوكي ادو غلا اخوك ما ما موسيقى مو كي تقليد هكي صح بس مرات بيتو ادو غلا تو مو شغله فعلين انا انا نارو سيرتي تمرتنا عندي انا كما استبوني ظلي ارزارات فرنسا 24 نسي يعني نفهم كرا لا تنقضنا كيفاش دي هضر سي لا فيديو عندي انا في السوجي المحبسه كي كنا الحبس كي صفايت نيد كان مازال ندير الحبس سنسلا شو دين. Je vais en venir à la situation plus politique ici en Algérie. Ces derniers jours, plusieurs personnalités connues du Hirak, ce mouvement qui a donc mis fin à la présidence de
Abdelaziz Bouteflika ont été libérés, liberté provisoire pour Karim Tabou, Samir Belarbi, Amira Bouraoui. Vous aviez aussi gracié 6 personnes. Alors les organisations de droits de l'homme parlent d'une 60aine de détenus derrière les barreaux. Est-ce que vous allez continuer? Est-ce que vous avez pris une décision qui est de libérer ces personnes qui ont été arrêtées pour des raisons que les organisations des droits de l'homme dénoncent? En tant que président, j'exercerai mes prérogatives constitutionnelles de grâce chaque fois que cela est nécessaire. Ceci dit, je tiens à lever quand même une équivoque. La justice a sévi avec certains de ceux qui sont actuellement en détention, ou même ceux qui ont été libérés, pour insultes et incitation aux attroupements et incitation à la mutinerie, pour certains corps, ce qui est complètement interdit par... Mais les organisations de droits de l'homme affirment que ces motifs sont une façon d'étouffer le mouvement. Elles récusent cette utilisation. C'est leur droit. C'est leur droit, mais je peux vous assurer, vous n'avez qu'à lire la presse algérienne. Nous sommes le seul pays du tiers-monde, africain et même arabe, à avoir 160 quotidiens aussi caustiques les uns que les autres. Mais jamais quelqu'un n'a été inquiété. Tant qu'on relève le niveau, qu'on fasse de l'opposition aux idées, on oppose des idées à d'autres idées, une démarche à une autre démarche, il n'y a aucun problème. Le problème, c'est l'insulte, l'invective. Ça, le code pénal ne le permet pas et ne le permettra pas. Est-ce que vous allez libérer d'autres personnes, gracier d'autres personnes? Possible. C'est possible, vous pouvez être plus précis? Très possible. Nous allons vers une période qui nécessite l'effort de tous les Algériens et toutes les Algériennes. Je pense qu'on peut ne pas s'entendre sur une démarche peut-être, mais nous allons vers un climat beaucoup plus apaisé. Merci beaucoup. Très clair, yani chou dina yani que tant que نخدم l'opposition qui laq le hal l'opposition de certit il y aura qu'un problème صح وما لا تعدى ما ما عدنا الجزائريين لا انسولت لا انسيتاسيون مي تينا مي دينا تاع اي با وينا لا لوا اتوصل قصاح دو جاني جاني يعني مدنا نقنا دي الحبس تو راكا اي با يا كل لا ماجوريتي شمن خطر لنا رقمنا لان الزانسيست الزانسيت على موتينري يديني لا سول انسولت كلام ديك المرس الجزائر السيه وي كذا كي يحكم هكا اتلي ما تاسي جزائريين بس حمد ولين لا تيليفزيون على خاطر طلع وين مسمار بو شاف دو ليتا اينيا نسن ايفنت نيفو افيك النيفو دا زعما دي دا شاف دايره سي تري غراف ان ولي اس واي نتمور في تمسلاي افيك لا بريس ايترونجير افيك سيت مانيير اين ولا يطلع ماشي داين الصفراح ماشي داين تتفكي من بلي ازكا الجزائر هذه اللي فخير من داك لا قيمويه اين ولا يطلع المهزله اين ولا نتبون تتفكينا بلي وي كذاك يحكم لك سو ان كومبيتون وسعنا راه لا كومبيتونس ورسعنا راه تكتيوي يمسلاي في لوبوزيسيون يعني ملات في لوبوزيسيون تكتيوي عرف حاجه فطلع لوبوزيسيون من ولا صافي ان سومان قست شي يعني لو ار سي دي ان اذا لو ار سي دي لي مناسي يولكني تكسن هذاك السنه كي كبار لو ار سي دي بغينا تكسن من ولا وساني عباني تمس لي بلا براس هنا 960 كوتيديان ربح حتى فات من ولا لي كونديسيون باش تخدم لا براس كتمر في الجزائر اخر يكون دين غماسان فتوالي لي كونديسيون دو ترافاي دو لا براس الجزائريه نسيني ونزميرا لا ان فيريتيج سوغربان اي تيجور في نتفرارا سوغربان اين قال لها نسيني ذي ثمورث ديني فانم يمتن سلعي إلا كي يقار ذي الالجيري ما كنيد لا لا ليبرتي ولاش لا ليبرتي ذي الالجيري أقلق فاس ان ريجيم توتاليتار سيت ان ريجيم كراوي نيتي هضرون كنا غي ساعات يكتوين نغي ساعات مغلوين خلفنت دي مغلوين ان الحكمين يغن العسكر اثاوينا الحبس استخرس خديم استخدم لابريسيون اساييني ليكزيرسيس بوليتيك ديك مور الجزائر يغالي لي كريميناليزي لو طرافاي جورناليستيك ديك مور الجزائر لي كريميناليزي بار لا جوستيس يتمسلي في لا جوستيس اساييني نتاسي ماني ستبون ولا دي لا رونكونتر عندنا فيك لا بريس الجيريان امين دا
يتسبقين على الوغ كو نتوالي بلي لا جوستيس مازال كتقلي ديك الدوسيي نضررني خالد الضرارني الجورناليست خالد الضرارني حنا تاينات بلي خالد الضرارني غايد اخبار جي يشوف غير دار نوتر تاعو تاع جديد سميس اخبار جي خالد الضرارني دونك سي با ان نيفو تاع بريزيدون ويني اون زميرارا اسي وسان نفر ايتيج صغار بعد l'incompétence du pouvoir politique dit mort de Zaïre fait spinne nkouni ntarad da menou dkouvrid kan exmeron adiksen wi gada gi hkemna ka parce que son c'est un danger pour l'avenir de la nation mais bien tu qimou kidna ana kada nkouni ntarad hadi Zaïre tamana dgan mas Omar et mokhtar da magna sirti si Omar mahfash skagma azref lak azref lak masait mokhtar atik sahmit la nasakoudi si hada zik matna morad biatour قلقين يعني الخوفين سفين عن الأوبوزيسيون تمرت ناس سورتو صافي مي باي سومان كافرنسي لايود تفرس المينيستر لانتيريور يدي مناس ديريكت يعني كوم كوا زمانات ديسو زمانات كسون هذه الوقت كوكلين سلاسيماس تبوني ضلي يهضر ديناك نكوني طونك تخدم من الأوبوزيسيون ولاش تقلق هذا عدين اكني لاق الحال قدرش نكني لاق الحال بصح وني عدان تينيسا الحدود وني بدانا يرقم لي زانسولتنا إلى نسيت على ميتين يوم كده ننسى إبن وقي لا القانون فوق عروس شو دنا تقول جينز؟ ما أعتقد que il faut fonctionner avec des règles strictes un parti politique agréé donc il est soumis à des règles à respecter bien évidemment et si le ministère de l'intérieur a eu une correspondance avec le parti, donc le RCD, il doit y avoir des explications sur quel point il a été interpellé. Voilà, donc je vois non, pas... Mais, que... mais je veux dire, monsieur, moi, à Omar et Mokhtar, qui va dire la fois où on regarde les masses de bonnes, qui a dit qu'il vous a soulagé, qu'il vous a dit comme quoi, je dis, non, tu as acheté là, c'est soulageant et c'est reconfortant, mais je dis, il s'est dit, les politiciens. D'abord, c'est le président de la République. Salut. Il a répondu à des questions d'un journaliste de France 24. Mmh. Voilà. Et je pense qu'il a répondu à sa manière, bien évidemment. Après, chacun peut faire sa lecture. Rachoudina, sur quel point, par exemple ben justement, par exemple, la liberté de la presse et la liberté de l'opposition, il n'est donc... Mais écoutez, moi je suis à Alger. Hein. Exactement. Je dis exactement ce que je pense tout le temps. Et je suis en train de créer un média, c'est pour dire ce que je pense. Sans dépasser toutefois les limites. Parce que l'insulte, l'invective, la diffamation, c'est notre spécialité. Ben justement, Massaït Mokhtar, il utilise les mots qui insultent les accusations. Est-ce qu'il a le khouf à Guyane? Est-ce qu'il a le khouf comme quoi le pouvoir? Donc j'ai toujours dit ce que je pense. Après, il ne faut pas dépasser les limites. C'est facile. Vous mettez ce slogan militant des droits de l'homme à n'importe qui. Mais les droits de l'homme, ce n'est pas venir à la place de la grande poste dire les généraux à la poubelle. Ce n'est pas de la seule. Moi, je ne le conçois pas comme ça. Les généraux, c'est-à-dire, c'est l'armée. Et sans l'armée, il n'y a pas de pays. Donc la République, on doit la défendre. Après, cette méthode qui consiste à dire non, tel général dirait, bref, la seule et tout ça, oui, c'est facile, mais... Quand on s'attaque à un général, à travers ce général, on s'attaque à l'armée. L'armée, c'est une... Je suis à Alger, j'ai toujours vécu à Paris, c'est une ligne rouge. Tu savais, l'armée, t'as plus de pays. C'est tout ce qui nous reste. Donc, ça obéit à un agenda qui vient d'ailleurs. Moi, je ne suis pas comme ça. Le président Tebboune a dit ce qu'il a dit. Je vais m'opposer... Sur certains points, je ne peux pas être d'accord avec la politique, que ce soit du gouvernement, du président de la République, surtout. Mais quand on est d'accord sur tout, c'est qu'on n'existe pas. Bien sûr que je vais m'opposer sur la politique économique, dont certains points, je ne suis pas d'accord. Sur la politique de cette communauté algérienne, comment il est traité, quel est le rapport qu'il a avec l'État, je ne suis pas d'accord. J'essaie d'apporter mon vécu.
Mais l'opposition, c'est ça, autrement en Algérie. La majorité des partis politiques sont une création des services algériens du DRS ancien, de Touvec et de Belghère. Donc, on ne peut pas, ce n'est pas une opposition. Vous parlez de la presse algérienne. Ceux qui se disent dans l'opposition, Ergolène et je ne sais quoi, ils ont toujours vécu avec les sacs poubelles de colonel Fawzi. Donc, voilà, dire la vérité, sans avoir peur, il faut avoir des preuves, sans insulter quiconque, ni défamer quiconque. يعني مسألة مختار أنه سلا سجل سلوك زامة ورد فرنسا لماش قلنا نسجل فرنسا تصد دينا بلكس الجنور تور مزمع دينا سيتوغانين الحراك دي فرنسا يعني أول بار اكزامبل مسألة مختار أول الدينية وان مدنية ماشي عسكرية أسجل سبور فوز تونسيو إلى أرمي تقين غالا ما إلا يون دفاع مدنية ماشي عسكرية أسجل الدرود الدير ساو تونسيو إلا نسيت عن ميتونيليا ولك Non, mais moi, je suis entièrement d'accord sur le fond de la chose, mais les slogans du Haraki, tout ça, ils évoluent, on dirait qu'il y a une manipulation derrière. Mais je retiens le Congrès de la Somme, la primauté du civil sur le militaire. Moi, je veux bien, mais il faut travailler. Je suis pour un état d'institution, un état civil, l'armée sera le soliste, mais je suis d'accord avec ça. Mais pour arriver à cela, il faut participer au débat. Il ne faut pas fuir le débat, le combat. Ça se passe à l'intérieur. Moi, je suis d'accord avec mes maîtres, mais pas de cette manière d'occuper la place de la République tous les dimanches. D'ailleurs, si vous voyez bien, c'est que la France est gentille avec nous. Elle nous aime beaucoup. Elle nous donne la place de la République tous les dimanches. C'est extraordinaire. Elle donne à tout le monde derrière Timo Khtar. Elle ne donne pas les enjeux. Je suis très très bien placé pour vous dire qu'elle est réservée spécialement aux Algériens. Moi, j'ai subi une interdiction de la préfecture de Paris. Ils m'ont dit d'aller faire mon rassemblement ailleurs. Donc, moi, je suis un habitué de je produis, donc je faisais des rassemblements. Pas de Hirak. Je n'ai jamais participé au Hirak. Je ne participerai jamais parce que je ne peux pas partager la rue avec Zetot, avec je ne sais qui. Mais pourtant être Masset Mokhtar. Pourtant, Masset Mokhtar. Pourtant, tu es bon. Pourtant, tu es bon. Mubarak, c'est grâce à ce Hirak que l'Algérie est arrivée à un point où on a un nouveau gouvernement, un nouveau président. C'est Dinesh Wallis. Très bien, alors c'est là dire Hirak Mubarak, Kini, je ne suis pas d'accord. Kini, je suis d'accord sur une chose. C'est l'opposition, on doit s'organiser honnêtement et sereinement. Après, c'est au peuple de choisir, c'est-à-dire c'est les yeux. Les yeux, il faut d'abord. Ce qui se passe dans la moitié de la Constitution, on va changer donc le code électoral. Il faut y aller aux urnes. Aller aux urnes, pas avec les partis qui ont participé au pouvoir. Le parti gay d'intérêt, ce qu'on appelle l'opposition. Regardez, on est bien d'intérêt, le RCD a encore des députés à l'Assemblée nationale aujourd'hui. Le FFS aussi. Ils font partie de la RFA pour moi, parce qu'ils ils gèrent ensemble. Regardez là où on est, ils ont besoin de gérer avec le FFS associé au FLN et au RND. C'est ça la RFA pour moi. Donc, il n'y a pas d'opposition. L'opposition de façade, un concours de circonstances, chacun cherche une petite place. Moi, je vois très bien. Je ne participe pas à cela, moi. Très bien, très bien. Je ne partage pas la rue avec n'importe qui. Très clair, très clair, très clair. Très clair, Saïd Mokhtar. Qu'est-ce que vous avez dit? Merci, Mourad Biatour. Voilà, il y a d'autres avis. Peut-être, vous voulez le Hadj Nerna, le Hirak Gitz, vous voulez comme quoi. Il y a toujours une manipulation, c'est un discours officiel, mais est-ce que vous avez un discours avec les 4 heures des Algériens qui réfléchissent comme ça? تنير أدفو ذوين ذوي ذا خاكوثي قلنق الموالات وذا شتنين لبوفوار دو فاتي اكتوال تعيشن اندور دو لبوك اكتوال تعيشن خارج العصر الزون ريانا فوار افيك عيني تعيش السيني لا تكنولوجي نغسا هدر نغدا في كان ديسكور دي زاني 70 تشون بليا اسميت لا اليتيمة واحد الساعة داين دالا ايني فغان بس هي لي ريزو سوسيو هسا هي دي ميديا كومام لي بريدي تاع رابورتين لا فيريتي اسمع تقرط لي كونديسيون دو لا براس سايني انت ذاك سون ريوني لا لا براس كي عند مغام ميديا ماشي دار رقمات نكوني راني وي كركمن اني واي غدي رقمن نكوني عشان توران كي لا تمسلاي غدي ذاك زمرني مسبليد نادوالي نكون رقمات وتسخسر تمسلاي وتقرغيني لهاد
وقال انا روس سماي غيون دلا قبل وسماي غاكا وسماي غاكا على خطر نكوني نؤمن بلي البوليتيك زواري تتطرف كاع تسرفيت زواري تتطرف كاع الى قاتل تتوارباك فون فهاد لا بوليتيك السينية السينية ولا غد طون انفيتي يتمسلي اللي تاكل ديكور اي لوبوزيسيون هربحات نتسا سيماني سيان ولا تبي ديبلاس دو ريبوبليك اسميك خدم لو سينيمانيا دو سوتيان سانكيام موندا بغا ناخد صدن الكادر عجم ربيع بغا ناخد صدن الكادر ركازي مود قار ناخد السيني ويكي قال لك الحبس ما ناس من العصابة اننا كوكرنين من هيك لاني ديفون دايت نطلع اسمي تنقار بيدي مفراد اسمي تنقار الى قاعد نروح كاع لو شونجمون دو سيستيم اسمي تنقار بلي سي بوفوار سيستيم بوفوار كورومبي انت الا نوي كذا كي لا كاين طبق سحمينا بنداير بين بوفوارين اساكيت ساسن بور نو دوني دي كور مرحبا مرحبا تورا الجيري لو بروبليم دو الجيري سي لو ار سي دي دي كوفيريكس جماعه ندير لو بعد لكنين بلي لو ار سي دي نيك لو ار سي دي لاش كاع ناس دار ان كوريسبوندونس نورمال لو مينيستير دو لانتيريور سوفا نورمال ديميناسي لو ار سي دي باسكو تجمع الباد دخل السياج دو ار سي دي نجمع الباد بيان سور ابري يميتو كي لا ولايه ديال الجين غي توكي لوتوريتي غاينيا دو ليتا توكي هذيك لوتوريزاسيون وكنا نجمع عندك الزقا دو زونس كلاسان اللي دار نجمع عندك كوفرن سيرتيف دي تاريين سي دي كوفرن سيرتيف اغريا استينيا بصح لو بال سي اون اورغانيزاسيون نو اغري الى الى لا كواليسيون بريزيدونسيال اسمي لا ام بي ان تاج الحماس كارندي غلا فلان اسكو يني سون سون اغري اسكو يا ما غري مو سمح لنا باش نجمع لا كواليسيون اني مسمى التحالف الرئاسي سعر على غري مو ذا اللي هي سي اون اورغانيزاسيون نو اغري الى قاو لا بدون تكرار التاج صغار بال تاسر في تسيني ونزمير رات نبنو الجزائر طاج ديت سود ما ونقضي من ونزمير رات نبنو الجزائر طاج ديت هذيك لي ميثود ني نستخدم دوبوي 62 الى كوي كذاكي ديك طبيلنا كان السيني سو بوفوار الفهم من بلي تا وقت نسن الفوق يشاطيك الخنف لو بوبل الجيريان ولاش وين هني تمنن وزميرنا رات فرنسا مريب لا تستحينا قبل عندنا نذملا الكذب خاص خدزي ما شو غادي يوتواس نداء القرار يستيذات تدفين في ذات من ولا في ذنوك قبلني بوت فليقا شحال من سنة أنوك ستنين سليمان لو سيستم نا با شونجي السادس نغتك اللي خمس الجزائر الجديدة هو راه تستطاكين لوبوزيسيون يا ليون عقلي مانيس نمي عقل لكني قارنس القبيل نميو السنة كي باغاث يلي ونيس نانسي ديكا السيينيا الفو با نسعدن اخي فارم لو ار سي دي يمغنس نيس ديك سيكت نغن قلنا يمغنس نيس لا انت وين انت لي جيو دو سو بوفوار لا استخار انت تي خديم لا بريسيو سور لور فامي لي مار نغي بوفوار لا بريسيو اس نخدم نو سيلو اتوليت لا بريسيو اس نخدم من بعد السيينيا دي سي ون لو اف ال ان لو ار ان دي يكتشن تمور بي بيان سور في ديني غادي تعاود لا تشن تمور سكواتي تمور دبي 62 ار اس ا دي تاس بور دوني دي كور اي لو ار سي دي نو كنيمون نبدارا من نوغ نغ لي كور دي كونت ونبدارا من نوغ نغ ستافر دي وين لي كونت دو ليتا نكونيون في دارا لي كاس دو ليتا نكوني مدينا ندخل لاسومبلي ناسيونال ان دان ران والف مليار دولار ان دان يتلاخر نتخاسا بيت يخدم ربيع ربيع ماس ماس بيات ناري قيمو اسمد نقلبني لا كونستيتيسيون هوندا اون دينونساني نقلب الفو با نفرتي الصغار بعد ماس بيات ناري قيمو كودي تو دو غالا غو كيما سو مات مختار بركه دو عار وحرشني ظن توجور انا الانسيان فماشي دينا ماس تبوني ظلي زارات كين فرانس 24 اسلاش دينا ماس بوتفليقه بري Abdelmalek Sellal contre le patron des patrons Ali Haddad. Mais qu'en est-il d'Abdelaziz Bouteflika ? Ses premiers ministres ont affirmé qu'il devrait être entendu comme témoin. D'autres aimeraient bien qu'il soit jugé. Quelle est votre opinion là-dessus ? Ah, je pense que la justice s'est prononcée. Pas c'est... contre lui ? Non, contre lui. Si la justice le demande, c'est son affaire. Mais pour le moment, il n'en est pas question. Les faits avérés ne sont ni politiques, ni
qui tiennent à des insurrections quelconques, c'est l'exécution. C'est ce que les premiers ministres ont dit. Oui, ils ont dit que tous les ordres venaient de lui. Oui, mais l'exécution des ordres. Mmh. Je peux vous donner un ordre de faire passer rapidement sur le marché, mais vous en profiterez pour en abuser. Donc vous n'êtes pas favorable à ce que vous jugez. Vous avez été son Premier ministre brièvement. Vous étiez favorable au cinquième mandat. Je vais quand même vous poser une question. Il était déjà dans un état difficile. Est-ce que vous regrettez cela? Non, je tiens à lever une équivoque. Je n'ai jamais été pour le cinquième mandat. Ah bon? Jamais. Jamais, parce que moi j'ai été éjecté en 2017. Et l'histoire du cinquième mandat a commencé en 2018. En 2018, j'étais chez moi et en aucun cas, je n'étais pour le cinquième mandat. Et je trouvais que c'était aberrant parce que pour l'avoir approché tant que Premier ministre, il n'avait plus la parole, il ne pouvait plus s'exprimer. Et vous n'en avez pas parlé à l'époque? On ne m'a pas demandé mon avis. Mais ça Mokhtar, tu vois, il y a des gens qui ont dit qu'il n'y avait jamais l'ordre de l'ordre de la Khamisa. أنو قلنا لهذا الخميسة جمالة وين سقصت كده ماشين اللي على كيدس؟ أكيد يعني. alors les gens, parce que il s'agit de changer de système, ماشي دوم. alors s'il s'agit de changer, vous devez قدر نغ je ne sais qui, le système est là. donc s'il s'agissait de changer, ceux qui ont soutenu Abdiri, ils ont accepté la continuité du système. ceux qui étaient, qui disaient que il faut qu'on nous présente Selem ou Yahya, on accepte. Parce qu'ils étaient contre le cinquième mandat parce qu'il était malade. Moi, je n'étais pas d'accord. C'est-à-dire, s'ils avaient présenté ou Yahya ou Selem, on aurait dit oui, on va y aller au vote. Peut-être derrière Abdiali, et finalement, le système restera le même. Moi, j'étais candidat à l'élection. Je ne suis d'accord ni avec Abdiri, ni contre Bouteflika, ni pour Bouteflika, ni rien du tout. Il fallait se bagarrer à l'intérieur. Moi, je me suis dit, fuir, j'étais à Paris, hein, donc je pouvais faire exactement ce que font les gens. Moi, je rentre plus, j'insulte, je ne sais quoi. On n'avancera pas les choses comme ça. Moi, j'étais candidat. Je préfère être candidat à cette élection présidentielle. Dieu sait que je n'ai pas le droit de le faire. Parce que je n'ai pas 10 ans de présence en Algérie, on continue, enfin les dernières années, c'est une loi aberrante, mais comme c'est comme ça. Donc, j'ai accepté le cinquième mandat parce que je savais qu'il fallait se bagarrer à l'intérieur, personne ne pouvait le déloger. Celui qui a délogé le système, l'Al-Saba, Robbi et le Gaïd-Fada, parce qu'ils avaient un problème entre eux. Ce n'est ni la Grande Poste, ni la République, ni je ne sais quoi, rien. Moi, j'ai honte de dire, enfin, de voir les gens qui disaient on ne peut pas présenter Bouteflika parce qu'il est malade. Et d'ailleurs, ils ne sont pas intelligents, ça c'est un point. Ils auraient dû présenter au Yahya aussi. Là, on serait dans le truc. Voilà. Justement, la question. On serait aujourd'hui dans l'état d'urgence. Donc, moi, ça ne m'intéresse pas. Mais la question, c'est Mokhtar, le discours qui est bon, puisque Nzera Silouet Mort représente l'Algérie, mais un dîner. Tebboune, d'abord, moi je parle de Tebboune, je parle du président de la République. Bien sûr, l'histoire du cinquième mandat, elle était éjectée effectivement par l'Al-Saba, ça je le sais, moi je l'ai soutenu contre le premier ministre d'ailleurs. Alors, le problème qui se pose, on ne lui a pas posé de questions, on a essayé, heureusement qu'il a échappé bien, et maintenant, il est président de la République. Moi, je lui fais confiance parce que il a subi, donc il ne pourra pas accepter l'injustice et tout ça, même envers les cadres de la nation. Il y a beaucoup de cadres qui sont injustement emprisonnés. Mais est-ce que vous comprenez que Chine, est-ce que vous comprenez que Chine, ou un dîner du 31, c'est un qui est l'article 31 janvier 2019 dit le journal Qanas al-Hiwar, al-Mihwar, asmahli, et bah, je dis, n'est-ce pas, textuellement, لن يترشح لرئاسيات لينافس رئيس بوتفليقة أفاغر لأن فيه صداقة لا تزعزع منذ نحو 30 عاما وإخلاص لا يتغير وكذا واليس دي 31 جانفي 2019 يعني كش تو كومبرون يعني الشانجمون كي دو بوزيسيون سي جوستيفي اسك سي نورمال Tebboune, quand il est arrivé Premier ministre en 2017, mais il a essayé de séparer déjà l'argent de la politique. C'était donc
l'aboutissement à l'emprisonnement des oligarques et tout ça, c'était à peu près son idée à lui. Donc, être premier ministre de Bouteflika, moi, Bouteflika, vous savez, jusqu'au troisième mandat, il a essayé de faire pour ce pays, mais justement, faire avec qui et comment, c'est très dur à faire en Algérie. Il faut un changement radical du système, pas d'homme. Évidemment, quand je dis un changement radical, c'est Daniel Kiel Mouhtaram, donc je pense qu'il est du RCD. Le RCD a géré une région qui s'appelle la Kabylie avec le FFS. La région la plus corrompue, c'est la nôtre, c'est Tizi Ouzou-Bjaïa. Donc, ils ont divisé les familles, les villages, ils ont tout détruit, ils sont enrichis. Et ils sont enrichis comme tout le monde. Tous les gens qui étaient à la création du RCD sont tous des patrons, des importateurs, des terriens, de tout ce que tu veux. Donc la corruption est généralisée. Si on veut maintenant construire une nouvelle Algérie, il faut d'abord des règles et de faire respecter. Mais on ne s'attaque pas à l'État. L'État est sacré. L'État, il faut protéger l'État, il faut protéger l'armée et tout ça. Vous comprenez? Voilà ce que je pense. De cette histoire. Très bien, très bien. Sans toutefois accuser quelqu'un de dire la vérité, dire que je vous assure que dans ma commune, qui est Fréhin, quand on voit, je le répète tout le temps, vendre 30 hectares dans une ville carrefour qui n'a pas à construire un centre culturel, une école, un jardin, les toilettes publiques ou je ne sais quoi, et c'est ça, ça a dit qu'il a ramené à Fréhin. Ça fait depuis 2000. La première fois qu'il y a eu une RCD à la vente des 30 hectares de la ville. Le FLN ne l'a pas fait. C'est ça la vérité. Et la purée de Tizi Ouzou dont c'est Mahoudaya. Mais quand je vois FFS, RND, mais ils sont, c'est ça la RSABA pour moi. Et je m'attaque d'abord dans ma commune, dans Mahoudaya avant d'arriver à Alger. Toi, il y a un président de la République. Moi, je crois à sa sincérité. Chose qui n'est pas gagnée d'avance. Il n'a pas réussi. Il ne peut pas tout réussir. Il faut participer à la construction. Très bien. On ne peut pas être héros de Facebook et dire moi je vais casser, je vais faire. Ce n'est pas passé la paix. D'ailleurs, ces deux partis régionaux de ma région, ils ont montré leurs limites. On a assisté au combat de contre eux et rien n'est fait. Sahita Masahit Mokhtar. Ils sont témoins. Témoins de la corruption. Ils sont condamnés. Ils sont encore à l'Assemblée nationale. Est-ce que vous pouvez le répéter, s'il vous plaît? Est-ce que les citoyens algériens peuvent savoir que les RCD et les FFS sont encore à l'Assemblée nationale? Est-ce que c'est possible? Ben, donc, ils font partie de la FFA. Quand on est à l'Assemblée nationale, on est témoins vivants de la corruption. Voilà ce qui se passe. Très bien. C'est très clair, c'est Omarat Mokhtar. مسكريم بوتاتا هذا معنا زيك تدوك لان الراس سيل زيار مسكريم مرحبا سيسكا كما أزولف لك يا مسالم أزولف لك كما كريم تم زود كان إميسر اللي تبور دي فرونس 24 هدرا عين دينا سافا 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 يعني سولاجي لي زالجيريان يعني حسن كوم كاس الوان سنة تخميم فوز كال زيار سي عسيوري كوم كان الحول الجزائر الجديدة أمكيد دينا تا ناغا كومام دغف النظام ديالنا كرولا ونجزائريين مش كتصلح شو الدين. تزورا وليز الجزائريين cette fois-ci là je pense qu'il a plus d'une année et demie de l'Irak et mais cette manifestation lutin tenagan avec différentes formes pacifiques et pour un changement radical du système je pense pas blé un discours et toujours le système est toujours dans sa logique né et qui venait la langue du bois de l'équipe. Il n'a pas de canard, ce qui est la hadora qui est assagé sur la vérité et qui va ou qui doit effectuer par examen à canard. Blé, il y a un changement, une bonne foi de la part du système, soi-disant, et aucun pour changer parce que c'est qui. Mais là, on a remarqué ce qui se passe de la scène politique algérienne et surtout depuis le confinement d'Aïn-Zmeradnini, le système qui est un changement. Parce que si quelqu'un dit,
تكلير أو غدود الجزائري إيفن دشو قبرا يدوكل سور نورفونديكاسيون يعيا يديسيدي سافدير دي ينجاجي بور إن فوا أكو الجزائريين pour amorcer un véritable changement ou vers une véritable démocratie du Timor. Donc, les discours qui sont ce n'est que des discours, c'est la langue du bois, et c'est un discours contradictoire même, il y a trop de contradictions par rapport à une exaron de la réalité, avec le pouvoir des séparatistes. Ils ont reculé les chances, Merdine Hassan, reculé les chances pour aller vers les mesures d'apaisement et vers une réconciliation, une véritable réconciliation hier où il y avait Azaïri. Mais malheureusement, le pouvoir il est toujours dans sa logique, dans sa fuite en avant. Il est toujours dans la logique de répression. Il est toujours dans la logique de manipulation. Justement, Mascarin, peut-être à la logique de répression, tu as dit comme quoi, ben là, c'est pas tant que tu as dit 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 أين يخدموا ذا فول كونتر إلى نسيت لي جون دفون وين دفعنا راه بالك ماشي ولا شو دي قالوا ذا واش خدام الزمار الدفاع بلا ما يعني سعر النية دفاع فو وي بور لي زالجيريا ان كينيا ا مون افي لي زالجيريا راح حبيسين ولا يبس الحراك وراح حبيسنا راه الحراك لي زالجيريا كيلتاكي سون توجور اتاشي على الحراك سي لي كونديسيون سي لا كريز سانيتير سي لا بانديمي مونديال et il dit que les Algériens, ça veut dire Jolene Narad Habsen temporairement les marches de vendredi, les marches, les actions de rue. Mais réellement, les Algériens, à Sagui, le Hadja Ali, il dit nous le faisons à partir du 22 février 2019, c'est que Sagui, la majorité des Algériens, ils s'intéressent à la politique. Sagui, les Algériens, سعال مام دي بيس دي ريفليكسيون في جديدين دي المخاخنسل و تنادينير كلي يوكن أضوضنا يون سوليسيون كونسنسويال ياري زايرين إير كلي أرتني سوفان دي تبورت يوكن هذا بنون أنيتا دو داروا دي زانستيتيسيو يقوان أما سلي مارش نيت فغان دي الحراك أما دوتر فورم دي لوت نغ أذروحن فير ديز أكسيون فير لأكسيون بوليتيك أرثني جن أدقيمن توجور بريزيرفين ديزاكي ديوي الحراب الحراكنا الحراك أن لوي مام كوم إن كونسيونس ناسيونال ديجا أد بريزيرفين لاكيغي ام قران ازيريين اون بلوس و زمر ساكين ازيريين اذ مليلن و ديباتين و ضروحا بير دي ديبا دي زيشونج مالغري لي ديفيرجونس ايغلان دي لا سوسيتي مي لي زالجيريا ساكي و منين اي سون باري اذ مليلن اكن ملان يوكن دفن تاغونيت رسني بنون الساس devenir un nouveau système politique. C'est vrai que Azka, maintenant, des conditions favorables, c'est tout à fait normal, mais avec là, qui mêle toujours le système d'appareil, sa logique, dit oui, il y a qui mêle. C'est tout à fait normal que les Algériens, mais il y a Urdu Finara, Tegouni, Tefen Tiboura, Yakul Dint, Goudema ou Nensen, تفن باللي كو لا رو يدي ديسن دي تفن اد اكسبيريمين باسيفيكمون اخف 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 فين بغان مي يا اتاس لي فوا اسي زمر كو لي زالجيريا ساكي انكمل الحراك مالغري لي كونديسيون سون با فافورابل اللي هو كنا دنفغ انا مليت دي فرا مي يا توجور لاكسيون بوليتيك لو حراك اللي دم بيان سور دوتر فورم باسكو كندني غاساكي Tout le monde il s'intéresse à la question politique ou tagi erdivron. Donc le harak, je pense, il cesse et Azaïri et Khamel Qasd youth le marjaya garad toualin toujours amadioun il cesse et wakin temelili yari Azaïrin akin melan et wakin khamna changement radical. Permettez qu'à tek saha masa kalim boutata adam magnas في تدوكلان الراج سي الجزائر مس مرات بيه ترد غلا وخيك معزيزن نهضر دفلا لوجيك النظام لا لوجيك السيستيماكين ولا مس تبوني ظلي يعني توجور
يعني ينكر كوم كوا لان لا لوبوزيسيون غونر ينكر كوم كوا لان الجزائر فرحنا راه يعني زات لا لوجيك كي ام كتو اكشني الفوتور الحراك وام كي زمرات ديو غير الحراك وسنكين راس مثلا قاد يلح بو اي اي نتينا بون غيني دينا بوطران في تيني نيك سي لا ميم لوجيك سي لا لوجيك نا سي لا ناتور دو سيستيم بوليتيك الجزائري كي فنان في الكذب كي فنان في الخداع كي فنان في لا فازيفيكاسيون دو ليستوار نيك اوتونك مراد ديالو راه سي وقبل غير وتشجع غير وتعمد غير يون هادي فالسيفي ليستوار يدعش غنكي غير والمي جامي جو لا سريفا جو سوي ميليتون وقبل غير يون هادي فالسيفي ليستوار بارسكو اون 62 فالسيفي ليستوار نولا عندي وين تمر هادي ديني تورا لانفيتيني بلي ماتشي لا غروند بوست ماتشيو ذا ريبوبليك نغ ماتشيو ذاك دو التاري يكسم بوت فليقا غاي تصلح يكسم بوت فليقا ثي ذا المحال اتشجغة تعدي كان كاين ذا المحال ثي سيتون انسولت لي بوبل الجير ثي سيتون انسولت لا ميموار دو بوبل الجير وتقبل غارة وتعمي الغارة في الناس وتعمي الغارة يونا لي فالسيفي ليستوار زاف والنا Bouteflika et fixen le peuple algérien, uniquement le peuple algérien. Et nous, nous avons fait en février 2019, c'est vrai. Il y a ça, il y a des invités à Abhal, ou il y a des invités à Abhal, ou il y a des invités à Abhal, ou il y a des invités à Abhal. وسرنا نرى صلى عليه وسلم دايا وسرنا نرى بوجه قمت إلى قصة يساد أفيك لي مام غريماس ولا تستحي نرى هذا الديفون دي بوجه لقاء سيساد لقاء ذا القايد صالح إكسن بوجه لقاء وتعمد غرى لإستوارة توافان سيدي الزاتنا وتعمد غرى أكوي يون أذي فالسيفي لإستوارة زاتنا أسمى يون أديني بلي لو أرسدي نغلو أفافاسنا لكابيلي لكورو تغلط تربية تربية ما سمرت فماك تلميتك يا رئيس مغنيك يا الزير قوش يتعايش غنيك يا أورد لا رديو أسيني وسا أدينيت لورسيتي لي كورونا ضريب بلي يساو الناس دي محسن بن عباس مساس الوي البرزيدون دي مرسيتي يساو لازم يساو لازم لجون دار قلمنا كذي لي دوسي سيانا سمونتينا دوسيا قلمنا لان بشن بحثن ودوفين كرا وفان دون استوار كرومونتا دوزان ستون استوار كلاسي بار لجون دار مري سوف غنستي بغان اكنين الات شمثن الو كان نصوم كورومبي وطنق بارتيس الو كان ستان بارتي كورومبي في لغا قلغا في بي الحدس لي كورومبي نزرافن نسنيثن نمياقل تربيا مس سم اني ويقلان قلنا اكدود اتزايري اسايني الركونيليس يعقل داني وغيناس مكني وطن بارتي نات اون اكسبيريمي على فافور دو لا ريفولت بوبولار على خاطر اشحال سكواسنايا نكوني نقارد سولمون ان رابور دو فورس على فافور دو شونجمون اكزمرنا دي بلان تيلوفا انتاج اوفنس فارسو غرب تنان ميرتيكا ماس مراد بيا تورم دبانو كافال يا سيدي سي الجزائر ثم نعطي الميرتيموقراطيك مع زين نشكر عطا السي تمثنا قلنا نسا نشكر عطا تو قال السيد قلنا مس حسن موسي اذا ما غنى ستاتيستي كندا مروز من قال السياتي نتفا تيك تنار نيك زمان على ولا كلش لا كونيكسيون انا تشكر عطا سمعتنا شعبان قاسي اذا نغمس سيغنا نكون سي باري العاصمه فرنسا تسوغال بيان سور مس مراد بياتور تيم دبانو كافالير سيدي مس عمرايت مختار ما غنى ستاتيست اونسيان كونديدا لا بريزيدونس لا بريزيدونسيال سمحتي اذا الى كيلاد كويدي كريم بوتاتا ذا مغناس دي راج سي الجزائر ثمانة دان كونيت متنا كشكرا تصمي بقم دو كنا في كامل تمزور تاعنا ان شاء الله عزكا عندنا دينات مثلا عندنا قمنا ربي السلام عليكم